500 әкімдік грант бар ғой айо университетіне, иә, мұғалімдерге арналған ше, сол жайлы сұрайын деген. Ол конкурс госгрант, госгранттың конкурсы болады ғой, иә, сол конкурстан кейін бола ма әлде оны алдында қаңтарда? Мен жауап бере берейін ба? Айта берсеңіз болады. Госгрант бөлек болады да. 500 әкімдік грант деген ол Нұрсұлтан қаласының әкімдігі бөліп жатқан грант. Ол егер сіз жалпы госгрантқа түсе алмай қалсаңыз, сол кезде сол әкімдік грантқа қатыса аласыз. Ол жерде шарттар тура сондай: 75 балдан асуыңыз керек, ОБТ-дан тоже әр пәннен 5 балдан асуыңыз керек. Сосын өзінің шарттары бар. Жаңағы оқу бітіргеннен кейін Нұрсұлтан қаласында, то есть әкімдік өзі жұмыспен қамтамасыз етеді, Нұрсұлтан қаласында жұмыс істеуіңіз керек 3 жыл. Вот осындай шарттар бар.